Ekj dank die fa waut du woascht doonen un fa waut wie die kjennen wieda un deepa kjanen lieren, daut wie weeten, waut daut meent, em Gloowen stonen un fa die gonen. Em Nomen von Jesus. Soo, nu woa wie fa de Nomes bäden, waut doa oppjeschräwen sent. Father God, in the name of Jesus, I thank you and I praise you, daut du emma wada hieren deist, wan wie die aunroopen doonen. Un wie brinjen dise Nomes ver die. Du kjanst jiedrem eenen von dee perseenlich. Du kjanst jiedrem eenen äa Hoat, woo dee daut gonen deit. Un ekj bäd, Holy Spirit, wurscht du jiedrem eenen von dee Menschen aunschieren un halpen, daut dee woaren daut vestonen, woo äa Hoat no sieekjen deit. Wan see selfst uk nich weeten, no waut see sieekjen, oba daut see woaren daut finjen, waut du von an west. Un ekj bäd uk, daut dee, waut de Heelunk fälen deit, daut dee woaren de revelation knowledge kjrieen, daut du hast aules betolt. Un see kjennen daut nämen, un ekj bäd, daut dee woaren de Openboarunk kjrieen, daut see daut vestonen kjennen, daut du hast daut doa fa an. Un daut es fa jiedrem eenen. Krakjt soo aus de Radunk doa es, es de Heelunk uk. Un doa dank ekj die fa, Jesus. Ekj dank die, daut du daut aula betolt hast. Un ekj bäd uk fa dee, waut noch nich die aunjenomen haben, waut die noch nich aus äa perseenlicha Heilaunt aunjenomen haben. Ekj bäd, Jesus, daut dee woaren besonda soon tugging en äa Hoat feelen, daut dee woaren bloos soo desperate sieekjen, bat see die woaren finjen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, daut see woaren omwenjen, daut freilje Läwen läwen kjennen, waut du fa an hast. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Soo, nu woa wie noch Jesus danken un bäden wieda fa Erwakjunk. Jesus, wie danken die, daut Erwakjunk aunjefongen haft un daut woat wieda gonen von jiedem eenen hia bennen un soo daut dise Kjoakjen rom ons, daut doa woat wieda Erwakjunk passieren un daut wie woaren reed sennen, om dien Wellen doonen, soo daut daut woat wieda jebrocht woaren, waut de volkomne Woarheit aun Jesus Christus es. Daut daut woat aum Licht jebrocht woaren, de volle Woarheit aun Jesus Christus sien Nomen. Bäd ekj fa jieda Städ, fa jieda Kjoakj, waut hia es, daut de Woarheit woat bekaunt jemoakt woaren un daut Erwakjunk woat passieren. Em Nomen von Jesus. Amen. Un nu de Offering von Frank. Gott es goot. Daut wie kjennen wada en dän Harn sien Hus sennen, aus Famielje. Un checken, waut Gott mea von ons haft. So, I'm excited fa waut wie woaren lieren von die. Un yes, Hein haud mie jefroacht wäajen hia Offering doonen. Un daut well ekj doonen. Un, oba Offering, daut es een Dinkj, daut doo wie emma un emma wada un emma wada. Soo, dan es noch mol ladich, waut wie sajen. Oba ekj weet, Gott sien Wuat es never utjeschauft. Daut es emma voll de surprises. Emma wada nie. Soo, waut ekj hia well räden, daut kjrieech ekj kloa, waut ekj sull räden, waut ekj sach dise Deel. Oba wan wie denkjen aun 10 Prozent trigjbrinjen, wie sent veleicht aul jewant, veleicht doo wie daut aula, veleicht nich. Oba ekj vetru, jie doonen. Oba wan wie sajen 10 Prozent trigjbrinjen, daut es, nenbrinjen, 10 Prozent nenbrinjen, daut es een bät een Dinkj, wie vetruen Gott daut aun. Wie vetruen Gott daut aun. Ekj jleew, meist aula, nu woa ekj een kjlien bät emma oppwakjen. Meist aula woat eene Company komen, wua see ieescht emol dän Jelt nentolen. Soo, wie wieren uk een von dee, wie deeden Jelt nentolen. Oba wie wieren ons nich secha. Wie kjrieejen trigj, wie kjrieejen trigj. Un eemol haustich, dan wia et ut. Un ekj, miene Fru, wie wieren, bat dän Dach läwd wie een scheenet Läwen, Jelt kjeem aula von selfst. Eemol haustich, dan wia de Däa too. Soo, ons Gott wia wajch. Daut es nich waut et wia, oba wie wisten nu nich, wie wisten nu nich wieda. Wan wie sajen, dit wia een Dinkj, wua wie ons Jelt hauden opp Menschen jesat, nich opp Gott. Wan wie opp Gott vetruen, jie woaren never aunschmäaren, soo aus wie dan deeden. Doa wia ekj 100 Prozent. Wäajen de gaunze Tiet, aus daut ieescht ut wia, dan haud ekj miene Fru, especially ekj. Ekj sie jie Maun, ekj saul jie fa Äten vesorjen. Ekj haud jesocht, wua ekj kunn investen, daut wua wie daut jesamt jäwen. Doa wia bloos nuscht. Doa wia bloos nuscht. Doa wia bloos nuscht. Emma wada, emma wada. Ekj haud Schoof Jelt vespält äwa dän, oba doa wia bloos nuscht. But Nantje een Dach to mie säd, wie haben daut bloos en Gott invested. Doa sent wie ons secha. See kjrieech eene sea powerful revelation von de goldne Jelttausch, nich de Jelttausch waut hia es, oba de Jelttausch waut doa es. Soo, von dän Dach aun hab wie daut jedonen. Nu sent wie ons daut secha. Nu sent wie ons daut 100 Prozent secha, daut daut woat doonen. Nich opp Menschen vetruen, oba opp Gott vetruen. Un von dän Dach aun, wie sent jesäajent. Nich von Menschen, oba von Gott sent wie jesäajent. Soo, dit es een Poat von 10 Prozent, wuarom sent daut wie vetruen doonen. Wua wie Gott vetruen. Okay, Gott wiest mie vondoag een Poat von jäwen. Waut jäwen es. Hia hab wie een bät een Tweedatal. Oba dit es eene Feil. Eene Feil, daut du kaust met dit waut doonen. Nu woa wie sajen, nu doo wie seien. Wan ekj disen Tweedatal sei, dan ekj moak miene Sot, wan wie sajen, ekj well fa een Foatich seien, or spiritual breakthrough even. Ekj sei fa daut. Dit es wua ekj daut sach, waut daut deed. Dit es eene Feil met een Strank aun. Daut schoot en de Jeistawelt nenn. Wan ekj daut hia nich jejäft hab. Un nu wie daut en de Jeistawelt benne, wie spruaken daut, ekj spruak daut un ekj claim daut un ekj claim daut. Ekj sach eene Persoon, waut doa wia, dee haud daut String rutjeschoten. Daut jeit met sea väl, dit es een väl jratra Thema aus bloos met Jelt, oba dit wia anyways een Poat doavon, von seien. Soo, dee haud daut String rutjeschoten. Soo, nu es daut en de Jeistawelt. Aules mott em Jeist aunfangen. Daut es waut daut oppshowing deit. De Jeistawelt es väl volla aus onse Welt es. Doa es väl mea bennen aus en onse Welt es. Oba aules passieet em Jeist un dan kjemt daut, daut bekjemt Fleesch, jo, daut kjenn wie dan lately aunfoten. Soo, wan du seien deist, du hast jeseit, ekj sach, daut es een Käpel, daut Truck ut de Jeistawelt rut. Ekj sach eefach een Truck, een Foatich, waut ut de Jeistawelt rutjetrocken woat. Oba guess waut dan noch passieet? De Truck wia meist buten, de Mensch woat, dee säd, helt nich aun. Bunka dän Strank loos, wia foadich. Helt nich aun. Woa wie Gloowen hoolen, wan wie seien doonen. Wan wie seien doonen, woa wie nich oppjäwen. Daut diat veleicht een kjlien bät lenja aus wie expect han, oba fa aules es Tiet. Woa wie mol werkjlich kjikjen, waut Tiet meent. Woa wie proowen Tiet to vestonen, dan woa wie väl mea Breakthrough, woat väl mea Breakthrough passieren. Mie weens haft et mien Läwen, un ekj weet, daut woat een Unjascheet moaken. Okay. Soo, daut es waut ekj sach, sea väl Feilen rutjeschoten. Daut es waut jie woaren kjrieen. Oba ekj sach een Feil waut rutjeschoten wia aun de Hinjakaunt. Ons Hinja, ons Past, väle Menschen, waut hinja ons es passieet, daut hinjat ons. Doa motten wie seelische Heilunk kjrieen äwa dee Sach. Wan wie nich seelische Heilunk wellen kjrieen, doa es somewhere een Strank, waut doa woat emma worry. Ekj sach, daut wie dee Vata Strank, dise goode String, waut du deist utschmieten, dee deed no väa, oba dee Past, dee deed no hinjen. Daut muak die schwoa gonen, daut muak die schwoa receiving, schwoa to kjrieen, waut de Voda fa ons haud. Daut sach ekj sea kloa. Oba daut goode Dinkj es, weet jie, wua dise Feilen aunschooten deeden? En de Jeistawelt sach ekj daut. Oba aula aun daut Kjriez. Daut es waut ekj sach. Eent von dit, dee schooten aula aun Kjriez aun. Daut es aula betolt. Wie jleewen bloos sometimes, wie jleewen nich mea, oba välmols, soo hab ekj jejleeft, daut wie bloos daut ekj kunn jerat sennen un wia daut Läwen to Enj. Oba doa es aules, like, doa es soo väl mea aun Kjriez passieet, aus ekj vestonen kaun. Doa es Oamheit betolt. Heilunk es doa betolt. Sind sent doa betolt. Like, you name it. Oba wua scheep wie onse Feilen han? Scheep wie dee trigj no ons oolet Läwen, no daut Äakjelje, waut hinja ons es jewast, ooda doo wie daut no Jesus? Opp Jesus vetruen, daut es Numma eent in every area. Dee motten wie Numma eent han. Okay, dit es een Poat von seien un 10 Prozent trigjbrinjen. Oba Jesus es uk wichtich. Daut wie mea beschekjen kjennen. Daut wie Jesus kjennen kjanen lieren un daut wie woaren daut kjennen doonen, waut de Voda fa ons haft. Amen. Alright. Ekj well noch froagen, aus see well hia wada oppkomen, de Varschen äwaläsen. See kaun daut sea fein. Un dan woa wie bäden un dan doo wie von doa wieda. Alright. Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woasshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht oppem Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee woat mie uk toojejäft woaren. Ekj jleew daut, näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja, dankscheen, Jesus. Alright, wie bäden ons, kjenn jie jäwen un trigjbrinjen en 10 Prozent. Voda, ekj dank die, daut du tru best. Ekj dank die, daut daut Unjascheet moaken deit, opp die vetruen. Ekj dank die fa aules, waut du woascht vondoag ons doonen. Un Voda, ekj bäd een Säajen opp dit Jelt opp. Un jieda eena woat Arnt kjrieen. In Jesus' name, amen. Nu kjenn jie jäwen. Okay, daut näakjste, woa wie Hein hia nopp kjrieen, dee woat hia een Teaching doonen. Amen. Halleluja. Gott es goot. Un emma wada mea von am to lieren, mea Openboarunk to kjrieen, waut hee fa ons haft un waut hee fa ons jedonen haft. Eent, wan wie denkjen, daut waut Frankie jrod soo haud, wäajen jäwen un seien, daut wie scheeten rut un wie, un waut emma, daut es, wie brucken daut, daut wie eene Openboarunk doa kjrieen un dan kjenn wie daut met Freid doonen. Ekj weet, wan wie daut deeden, daut wie daut met een Bemusst deeden, dan wia daut nich een Säajen. Oba wan wie daut ieescht kunnen doonen, daut wie daut met Freid deeden, dan funk daut aun een Säajen to sennen. Un daut es bloos een Säajen, wan wie eene Openboarunk kjrieen un dan daut aunfangen to läwen. Yes, un soo vondoag es et hia een bät lota. Natschofts sent no Kanada jefoaren. Soo, oba doa woat uk een grootet Dinkj, groote Dinja passieren. Doa woaren uk Bootschoften sennen un wie freien ons doaropp, waut doa passieet. Oba hia woat et vondoag noch gaunz goot sennen. Halleluja. Un ekj hab de Bootschoft vondoag soo jenant, dän Voda siene Leew. Soo Gott siene Leew fa ons. Jesus kjeem en dise Welt un hee kjeem hia om dree Dinja, dree besondre Dinja, om dree besondre Dinja kjeem hee en dise Welt nenn. Eent von daut, daut wia Radunk. Un de tweede von daut Dinja, daut wia ons met dän Heiljen Jeist bekaunt to moaken. Un de dredde von de Dinja, daut es ons dän Voda to openboaren. Un krakjt vondoag woa wie von dee dree Dinja, woa wie von daut vondoag han, waut dän Voda openboaren. Woo hee ons daut dän Voda openboaren un toom wie dolla woaren dän Voda kjanen lieren. Väl hab wie jehieet von Radunk un von Heiljen Jeist, hab wie sea väl jelieet, oba krakjt vondoag, jo, mie krakjt daut Poat äwa to gonen, woo daut hee ons dän Voda kjeem to openboaren. Wan Jesus hia opp de Ieed wia, aules waut hee deed, daut deed hee aules daut, waut hee dän Voda haud seenen doonen. Hee deed nuscht, waut hee nich haud seenen dän Voda doonen. Un soo, daut es waut hee vondoag well, daut wie sellen aules doonen, waut wie seenen dän Voda doonen. Wan wie daut woaren läwen, un wie woaren Openboarunk haben von waut de Voda es, dan woa wie väl sechra sennen, okay, dit deit mien Voda, un doawäajen doo ekj dit uk. Un dit hab ekj dän seenen doonen, un doawäajen doo ekj dit uk. Daut es waut Jesus deed, un dit es waut hee säd, waut wie sellen doonen. Un doa hab wie fuaz een Varsch, Johanes 3:16. Soo, dän kjenn jie aula utwendich, oba doa sajcht daut, Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Soo, hia soo, dit es eent von de gaunz wichtichste Varschen. Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot. Oba wan wie daut nu mol soo nämen, Gott siene Leew fa die es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Soo, wan wie daut soo nämen, Gott siene Leew es soo groot fa mie. Hee jeef sienen eensjen Sän, daut ekj kaun jerat woaren, ekj kaun jeheelt sennen, un daut ekj kaun met dän Heiljen Jeist Jemeenschoft haben, ekj kaun derch dit Läwen nu met am toop läwen, un derch dit Läwen bloos läwen, soo wiet aus et jeit. Daut fangt von hia aun bat en Eewichkjeit, doa, un daut fangt bloos emma bäta un emma bäta woat et woaren, wan wie met Jesus läwen doonen. Soo, un de tweede Varsch, doa hab wie en Johanes 14, Varsch 6 un 7. Doa sajcht daut, Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Soo, hia sajcht Jesus daut. Okay, hia wieren de Thomas un de Jinja, dee wieren doa, oba Thomas wia besonda, hee fruach: "Woo kjenn wie weeten, daut wie kjennen nom Voda komen?" Un Jesus säd: "Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Un hee wull onbedinjt haben, daut de Jinja sullen dän Voda kjanen lieren. Un dit es waut hee vondoag well haben, daut wie sellen dän Voda kjanen lieren, wie sellen daut weeten, woo de Voda daut haft. Un de Voda siene Leew es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut es nich aundasch mäajlich, nom Voda to komen, aus buta derch dän Sän. Jesus säd, hia sajcht Jesus daut bloos: "Okay, ekj sie de Wajch un de Woarheit un daut Läwen." Väle Mol seen wie Menschen sieekjen Läwen en irjent veschiednste Dinja. Dee wellen een scheenet Läwen haben. Oba waut see, hia es daut hia sea besonda wichtich, waut daut to sajen haft, un Jesus es daut Läwen. Soo, daut es, hee es daut Läwen. Wan wie wellen Läwen haben, een scheenet Läwen haben, dan bruck wie daut kloa to haben, hee es daut Läwen. Wie motten aun am bliewen un aun am gonen. De 7. Varsch sajcht: "Wan jie mie jekjant hauden, wudd jie mienen Voda uk jekjant haben. Von nu aun kjanen jie mie, von nu aun kjanen jie am un haben am jeseenen." Soo, nu haud Jesus daut bekaunt jemoakt: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un nu kjanen jie mie, un doawäajen kjanen jie nu uk dän Voda. Kjikjt waut ekj doo, un soo woat, un dan woa jie aunfangen to seenen, wäa de Voda es, un jie woaren dän Voda kjanen lieren." Soo, dit es woo Jesus de Jinja daut bekaunt moaken deed un dietlich moaken. Un nu woa wie kjikjen, woo daut wieda jeit en Johanes 5, Varsch 19 un 20. Doa sajcht, 5, Varsch 19 un 20, doa sajcht daut: Dan säd Jesus to am: "Ekj saj junt oprechtich, de Sän kaun ut sikj selfst nuscht doonen, hee kaun bloos daut doonen, waut hee sienen Voda doonen sitt. Waut de Voda deit, deit de Sän uk. De Voda es dän Sän goot un wiest am aules, waut hee deit, un hee woat am noch jratre Dinja, noch jratre Woakjen wiesen, soo daut jie junt wundren woaren." Soo, Jesus säd, hia soo, de Sän deit nuscht, buta daut waut hee dän Voda seenen sitt. Un dan sajcht Jesus, un jie woaren junt wundren, waut de Voda noch aules doonen woat. De Voda well noch jratre Dinja derch junt doonen, wan jie, daut du sajchst, soo daut jie junt wundren woaren. Un hee woat, de Voda es dän Sän goot un wiest am aules, waut hee deit. Soo, de Voda wiest dän Sän aules, waut hee deit, un hee well ons noch jratre Dinja wiesen. Wäa sent wie? Wie sent Säns Gottes. Soo, waut well de Voda? Hee well ons groote Dinja wiesen. Un hee well ons Dinja wiesen, waut wie noch jratre Dinja woaren doonen un daut wie ons woaren wundren, waut passieren deit. Un eent von dise Dinja es aul krakjt met Jelt. Wan wie de 10 Prozent trigjbrinjen, wie proowen, wie fangen aun to seien opp irjent een besondret Dinkj, ekj sei fa dit, un wie wundren ons, waut passieren deit, wan doa passieren groote, onbejriepelje Dinja, waut wie äwahaupt nich vestonen kjennen. Soo, un dit es en sien Wuat jeschräwen. Johanes 3, Varsch 9 bat 13. Hia wia daut. Nikodemus, dee kjeem de Nacht no Jesus un fruach: "Woo kaun ekj wada jebuaren woaren? Woo kaun ekj doonen?" Un dan hia sajcht Jesus to Nikodemus, hee sajcht, Nikodemus fruach am: "Woo kaun soo waut passieren?" Un Jesus säd to am: "Du best een Liera en Israel un weetst daut nich? Ekj saj die de Woarheit. Wie weeten, von waut wie räden, un zeijen doavon, waut wie jeseenen haben. Oba waut wie junt sajen, well kjeena jleewen. Wan jie daut nich jleewen, wan wie junt von Sachen opp de Ieed vetalen, woo woa jie dan jleewen, wan ekj junt von himlische Sachen vetal?" Soo Nikodemus, Jesus säd to am: "Soo, du woascht nich mol jleewen, wan ekj die von irdische Sachen vetal, woo woascht du jleewen, wan ekj die von himlische Sachen vetal?" Soo, hee wull onbedinjt haben, daut Nikodemus sull weeten, wäa es de Voda. Hee wull dän Voda bekaunt moaken. Un dit es waut wie vondoag, waut ons fält to weeten, wäa es de Voda, waut haft de Voda fa ons. Denn daut wie kjennen, wan wie woaren dän Voda kjanen lieren un wie woaren daut jleewen, waut hee jedonen haft, je dolla wie dän Voda woaren kjanen lieren, je sechra un je bäta woa wie weeten, okay, dit sajcht de Voda un doawäajen woat et dit schaufen. Soo, väle Mol saj wie, okay, fa mie es, Jesus es aules fa mie. Jesus haft, jinkj aum Kjriez un betold aules fa mie. Oba de Voda, Jesus, dee deed doano nuscht nich aundret aus waut hee dän Voda seenen sach, waut de Voda doonen deed, daut es waut hee deed. Un doawäajen, Jesus wia et besonda wichtich, daut wie dän Voda kjanen lieren. Johanes 17, Varsch 3, doa sajcht Jesus: "Daut eewje Läwen es dit, daut see dän eensich woaren Gott un Jesus Christus kjanen lieren." Soo, dit es daut eewje Läwen. Wan wie wellen en daut eewje Läwen läwen un daut, un doa erfoaren, dan brukt daut onbedinjt, daut wie dän eensich woaren Gott un Jesus kjanen lieren. Un doatoo bruck wie, daut wie en dise Bibel bennen sieekjen doonen, doa bennen es daut gaunz jeschräwen. Un wan wie doa woaren gaunz oppstonen, waut daut sajen deit, dan woa wie de Dinja uk beläwen. En Johanes 14, Varsch 12 un 13, doa sajcht Jesus: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, woat uk daut Wirkjen, waut ekj doo. Un woat noch jratret aus dit doonen, wiels ekj go no mienen Voda. Un waut jie en mienen Nomen bäden woaren, daut woa ekj doonen, daut de Voda doaderch dän Sän jeieet woat." Soo wada, de Voda well derch dän Sän jeieet woaren. Soo wie kjennen em Nomen von Jesus bäden un aules waut wie woaren bäden em Nomen von Jesus, un wie woaren daut jleewen, daut woat passieren. Oba de Voda, wan daut nich met dän Voda stemt, doatoo brukt daut, daut wie woaren dän Voda kjanen un daut wie woaren weeten, waut de Voda deit, un wie weeten, okay, dit stemt, waut de Voda sajcht, un doawäajen go ekj opp dit Wuat, dit Wuat steit jeschräwen, un doawäajen go ekj daut, un daut jleew ekj. Un dan woaren de Dinja passieren. Galata 4, Varsch 6 un 7. Ekj wull mie noch een Tablet kjeepen, dan woa ekj nich soo väl en de Bibel blädren. Dan woa ekj daut bloos doa äwa verbie rutschen. Oba dit es soo fein en de Bibel. Ekj hab mie doabie uk jelieet. Okay, Galata 4, Varsch 6 un 7. Doa sajcht daut: "Un wiels jie nu Gott siene Säns sent, haft hee ons sienen Sän sienen Jeist en daut Hoat jejäft, dee am aunroopen aus Voda, leewa Voda. Un doawäajen sent jie nu nich mea Sklowen, oba Säns. Un wan een Sän, dan uk een Oaw, wiels Gott junt doatoo jemoakt haft. Soo, wiels wie Säns sent, kjenn wie dit jleewen. Gott woat dän Sän, de Voda woat dän Sän daut openboaren, waut hee well han, waut wie sellen doonen. Wan wie Säns sent, kjenn wie daut jleewen, kjenn wie daut sajen: Okay, ekj sie dien Sän, Voda, wies mie, waut ekj doonen saul. Un daut ekj woa eene deepre Openboarunk kjrieen, toom deepa daut vestonen, waut dien Wuat sajen deit. En Matäus 6, Varsch 6, doa sajcht et: Oba wan du bäden deist, dan go en diene Stow un moak de Däa too un bäd to dienen Voda em Jeheem. Un dien Voda, dee doa sitt, waut em Jeheem väajeit, woat die doafäa loonen. Soo, nu, wan wie Säns sent, kjenn wie no onsen Voda gonen. Un wie kjennen, ekj jleew, noch mol es et, ekj jleew, et es krakjt wichtich, noch mol eefach krakjt dit to doonen, soo aus daut hia sajcht, daut, hee, go en diene Stow nenn, moak de Däa too, schlut dee too, bäd to dien Voda em Jeheem. Un hee woat daut doonen. Dan woat hee daut effentlich, hee woat die effentlich beloonen, sajcht hee, waut passieren. Soo, daut steit jeschräwen, wie woaren uk jleewen. Wie, aus ekj aus Sän un ekj aus Oaw go no mienen Voda un saj, waut mie fält, un ekj froag, un hee sajcht, un hee woat mie daut wiesen. Hee woat daut doonen. Ekj jleew nich, daut hee woat 99 Prozent von miene Probleme leesen. Ekj jleew, hee woat 100 Prozent von miene Probleme leesen, wan ekj woa no mienen Voda gonen. Soo, un dan, waut haft, ekj hab daut hia soo jenant, Foljen von, wan wie de Leew vom Voda haben. Waut sent de Foljen opp Leew von dän Voda? Un doatoo, jo, mie Galata 5:22 to läsen. Galata 5:22, ekj jleew, dän kjenn jie uk de mieeschte aula utwendich, oba doa sajcht et: Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, gootjesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Soo, dit es, wan wie dän Voda siene Leew haben un wie de Openboarunk vom Voda haben, wie woaren dän Voda kjanen lieren. Dit es, waut doa passieren woat. Dan woat de Frucht von dän Jeist, dee woat wausen. Un dan woaren dise Dinja doa sennen, doa woat Leew, Fräd, Jeduld, frintlich sennen, gootjesonnen, Gloowen, un aul dise Dinja woaren doa sennen. Wan wie woaren daut seenen, waut de Voda haft, un wie woaren emma dolla aunfangen, dän Voda to likjnen. Un dan woat doa kjeene, okay, un eent, waut wie woaren doonen, wan wie Leew woaren haben toom Voda, dan, wie woaren soo fuaz aus wie jesindicht haben, fuaz no dän Voda gonen. Wie woaren nich wachten, daut ons soo woat, daut noch ieescht woat, okay, mie es daut aul soo leet, un ekj doo noch emma nich, mie es daut aul soo leet, un ekj doo noch emma nich. No, ekj hab jesindicht un ekj sto daut aun, oba ekj weet, mien Voda leeft mie. Un ekj go no mienen Voda un hee sajcht, soo fuaz aus ekj kom, woat hee mie vejäwen. Un je dolla ekj dän woa kjanen, un je dolla ekj de Leew woa kjanen, je dolla ekj dän Voda woa leewen, je dolla woa ekj bloos fuaz, wan ekj eene Sind doo, fuaz no am gonen un hee woat mie daut vejäwen. Un een Dinkj, eent waut es, wan wie Leew haben, wie woaren een fastet Fundament haben. Ons Fundament woat faust sennen, wua wie bowen buen doonen, daut woat nich schedren. Un wan daut Wota kjemt, ooda de Storm kjemt, daut woat nich omweien, ooda daut woat nich fuaz wajchspolen. Wan wie woaren een fasten Grunt haben, wan hee es de Grunt. Un doa woa wie enstonen. Un daut näakjste es, wie woaren vetruen. Wie woaren ons Vetruen faust opp am saten un wie woaren daut jleewen. Dit haft hee jesajcht un dit steit jeschräwen un soo es dit, woa wie daut doonen. Un noch een Dinkj es, Wie woaren nich onmootich sennen un grumseejen un waut emma. Wie woaren Moot haben un wie woaren verwoats gonen. Wie woaren denkjen, okay, ekj hab Moot un ekj kaun dit doonen. Un noch een Dinkj es, wie woaren nich Angst haben fa Fäla moaken. Wäajens Fäla passieren doa, oba wie woaren weinja Fäla moaken, wäajens wie woaren däm Voda siene Leew kjanen. Wie woaren kjikjen, wie woaren weeten, dit sajcht mien Voda un doawäajen doo ekj dit. Un noch eent es, wie woaren nich Menschenforcht haben. Okay, dit haft de Voda jesajcht. Okay, ekj woa dit nich wäajen Menschen doonen, oba ekj woa dit doonen wäajens Papa dit sajcht, doawäajen doo ekj dit. Mien Voda em Himmel sajcht dit un doawäajen go ekj un doo ekj dit. Un daut näakjste es, wie woaren sea schwind sennen, reed sennen toom vejäwen. Wie woaren nich fausthoolen, wan de aundra ons haft wee jedonen ooda irjentwaut, dan noch fausthoolen, no, die vejeff ekj nich. No, wie woaren schwind reed sennen toom vejäwen. Doa to Johanes, 1. Johanes 2, Varsch 5. Un doa sajcht daut, ekj woa jlikj noch waut finjen. Okay, doa sajcht daut, wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott vollkomen jeworden. Soo, wan wie Gott sien Wuat nogonen, dan es de Leew von am vollkomen jeworden bie ons. Soo, de Leew Gottes, dee moakt ons aul dise schwierje Dinja, waut wie fa en onse Läwens haben. Dee moakt, wan wie de Leew Gottes haben, dee moakt ons doavon frie. Dan kjenn wie sajen, okay, ekj sie frie un ekj go en de Leew Gottes. Un dan, wan Angst en ons nenkjemt, dan kjenn wie to de Angst sajen, Angst, go. Mien Voda leeft mie. Un väle Dinja, sea väl von de Dinja sent passieren, wäajens wie Angst haben. Wan wie Angst haben fa een Dinkj, dan fangt et aun to jebuaren. Wan krakjt aus Hiob sajcht, wua ekj lang Angst fa haud, daut es mie passieet. Un soo, woa wie kloa haben, Angst haft nich Rum aun dän Sän von dän Voda. Angst mott gonen un wie woaren läwen aun de Leew von dän Voda. Johanes, 1. Johanes 4, Varsch 18 un 19, doa sajcht daut, wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es. Soo aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, aun dän es de Leew noch nich tusich jeworden, wiels ferchten deit eena sikj vestroft. Lot ons unjarenaunda goot sennen, wiels hee ons aul verhäa siene Leew jeschonken haft. Soo, wan wie ons noch ferchten doonen, daut meent, dan es de Leew noch nich tusich jeworden. Oba wan de Leew gaunz en ons tus es jeworden, dan haft de Angst kjeene Rum en ons. Dan sajcht et, dan moakt de Angst en ons onneedich. Soo, de Angst darf nich en ons bennen sennen, wan de Leew gaunz vollstendich tus es en ons. Wie wellen kloa haben, hee leeft ons un doawäajen sent wie jerat, un doawäajen sent wie jeheelt, un doawäajen woa wie frie, un doawäajen beläw wie Dinja, waut Menschen nich bejriepen. En 2. Timotäus 1, Varsch 7, doa sajcht daut, wiels Gott jeft ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt, oba dän Jeist von Leew un von Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen. Soo, Gott jeft ons kjeen Jeist, waut ons Angst moakt. Hee jeft ons een Jeist, waut ons Krauft jeft un waut ons halpt derchtofieren. Un voll Leew, sajcht hee. Soo, daut es waut von Jeist hee ons jäwen deit. Soo, doawäajen kjenn wie ons secha sennen, Angst darf nich en ons nenkomen. Opp eemol hia un doa kjemt mie Angst aun, woo woat dit noch aula passieren? Oba emma wada mott ekj daut kloa haben, no, Angst haft nich Rum, daut woat schaufen. Un oba wie brucken emma wada kloa to moaken. Ekj wia een von een Prädja, waut ekj mau emol horchen deed, daut es een Daniel Exler von jane Sied Welt. Ekj weet nich, wua hee wont, oba anyways, aus dee es supernatural oppjewossen. Dee es, un siene Papa jleewd aun de gaunze Krauft Gottes. Un hee es, opp een, wan hee 18 Joa es, dan kjricht hee opp eemol eene Krankheit un dee kjemt opp een Foastool nopp. Un dee läft opp een Foastool fa 3 Joa. Un hee sajcht, aules waut am es oppjekomen, hee haft de 3 Joa, de Doktasch haben emma jesajcht, du woascht nich mea gonen kjennen, un daut lenjste waut du läwen kaust, sent bat 6 Joa. Un jieda Dach zemorjes sent 3 Joa, sajcht hee, sent 3 Joa sent äwa am jekomen, es emma Angst. Du kaust, emma es doa nojekomen, un haft emma jesajcht, een bät nojekomen, woa ekj opp eemol nich mea gonen kjennen? No, haft hee emma jesajcht, yes, ekj woa gonen kjennen. Angst haft nich Rum. Un hee sajcht, hee haft 3 Joa aule Dach must sajen, Angst haft nich, oba en 3 Joa wieda steit hee opp von däm Foastool un dee jeit, daut es vondoag 100 Prozent jesunt un dee prädicht aule Dach. Soo, daut es, wan wie uk kloa haben, Angst haft nich en ons Rum. Un ekj jleew, wan wie soo Testimonies hieren doonen, daut moakt ons, daut wie woaren sechra stonen. Un soo, krakjt soo, wua emma du derchjeist, wan daut nu een poa Doag sent, un du hast Angst, daut woat opp eemol diene Läwenstiet sennen, moak kloa, daut woat nich diene Läwenstiet sennen. Gott haft die nich een Jeist von Angst jejäft. Gott haft die een Jeist jejäft von Läwen un Krauft un von Leew, daut du daut derchfieren kaust. Amen. Un eent es, wan wie de Leew Gottes haben, de Leew Gottes woat en ons sennen, un daut woat en ons sennen tus jeworden, dan woa wie daut Velangen haben, Rikj Gottes to buen. Dan woat ons daut jankren, Rikj Gottes to buen. Un dan woa wie en Sechaheit läwen em Voda. Reema 8, Varsch 31 bat 39. Reema 8 es sowieso een Kapitel, dän wie dan foaken kjennen äwaläsen. Daut felt sikj soo, daut es aules bie. Oba Reema 8, Varsch 31 bat 39. Waut sell wie hia to sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun jäajen ons stonen? Woo dee, dee sienen eejnen Sän fa ons aula hanjeef, ons dan nich aules met am toop schenkjen? Wäa well Gott siene Utjewälde beschuldjen? Gott es daut, dee ons jerajcht moakt. Wäa well vedaumen? Christus es hia, dee jestorwen es, un mea aus daut. Hee wort vom Doot oppjewakjt un es nu bie Gott to de rajchte Haunt un bät fa ons. Waut kaun ons von Christus siene Leew wajchnämen? Sullen Lieden ooda Angst ooda Vefoljunk ooda Hunga ooda Oamoot ooda Jefoa ooda daut Schwieet? Soo aus jeschräwen steit: Om dienthaulwen woa wie dän Dach äwa hanjelajcht, wie woaren aus Schlachtschop aunjeseenen, oba en aul dit ha wie de Äwahaunt om dän sienthaulwen, dee ons goot es. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen ooda Enjel ooda Jefoa, nich Jäajenwuat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Herrn, es. Soo dit een Varsch, soo kjeene, nuscht kaun ons scheiden von Gott siene Leew. Gott es ons werkjlich goot. Waut sull, wäa kaun, wan daut es daut hia sajcht, waut kaun ons von Christus siene Leew wajchnämen? Sull daut Lieden ooda Angst ooda irjentwaut sennen? No, daut es kloa. Reema, es, Paulus daut hia kaun vestonen, doa es nuscht, waut ons kaun von dise, waut hia wajchnämen. Dee sajcht, dee moakt daut doa kloa. Sull daut Angst ooda dit sennen, oba daut es soo kloa jesajcht, daut jeit nich eent von dit. Soo, Gott siene Leew es doa un hee es ons, hee wiest ons, woo hee ons en Sechaheit helt. Un dan, Un daut veendat onse Hoaten. Wan wie en Gott siene Leew sent, dan veendat onse Hoaten. Reema 8, Varsch 15 un 16 un 17. Doa sajcht daut: Jie haben nich eenen Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben eenen Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja, un jie am aunroopen aus Voda, leewa Voda. De Jeist selfst jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden, daut wie uk met am toop veharlicht woaren. Soo, wie sent Gott siene Kjinja, wie sent siene Oawen. Un hee haft ons, wuarom moakt hee daut kloa, daut es, wie haben nich een Jeist jekjräajen, waut ons ferchten moakt. Soo, wie derwen ons nich ferchten. Johanes 1,12, doa sajcht daut: Oba aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeft hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Soo, wan, daut hia soo, krakjt soo ekj daut doa, wua hee sajcht, hee jeft ons nich een Jeist, un hee moakt, un Gott sien Jeist moakt onsen Jeist daut kloa, daut wie Gott siene Kjinja sent. Wan du noch nich Gott sien Kjint best, dan hia soo sajcht hee: Oba aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeft hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Un wan du sien Kjint best, dan kaust du daut uk, wan du noch nich best, nemm am aun, jleew daut, waut de Voda dit fa die haft, daut du daut uk kaust läwen. Waut fa Foljen, wan wie daut nu weeten, wie sent siene Kjinja? Eent es, wan wie daut weeten, wie sent siene Kjinja, dan woa wie een Velangen haben, enne Kjoakj to sennen, met aundre Heilje toop to sennen. Wie woaren met onse Breeda un Sestren wellen toop sennen, daut es waut passieren deit, wan wie siene Kjinja sent. Dan woa wie, wan wie de Leew haben aunjenomen von am un wie weeten daut nu sent wie siene Kjinja, dan woa wie een Velangen haben, met enne Kjoakj toop to sennen met aundre. Un daut näakjste, waut wie dan woaren wellen, wie woaren ons nich äwa dän Näakjsten, wie woaren nich äwa dän Näakjsten soo sennen, okay, du kaust dit un ekj kaun nich. Wie woaren ons freien, wan de Näakjsta waut haft. Wie woaren ons metfreien, waut de aundra haft. Un noch eent, wie woaren onse Jeschwista leewen. Wiels hee haft ons ieescht jeleeft, un dan woa wie secha sennen, ekj well miene Sestren un Breeda uk leewen. Wiels daut woat ons uk gaunz leicht sennen, onse Jeschwista to leewen. Reema 5, Varsch 5 bat 9. Doa sajcht daut: Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch sienen Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Christus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Doa wudd schwoa wäa fa eenen jerajchten Maun stoawen, doch fa eenen gooden Mensch mucht sikj daut noch wäa woagen to stoawen. Oba Gott wees ons siene Leew doaderch, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Woo väl mea dan, nu daut wie derch sien Bloot jerajcht worden sent, woa wie derch am von Gott sienen Oaja veschoont bliewen. Soo, Gott wees ons siene Leew aun, daut hee Christus leet stoawen fa ons, aus wie noch Sinda wieren. Soo, Gott haud een Velangen. Wie wudden vondoag kjennen soo denkjen, okay, wäa es Gott? Na, daut es dee, wäa de Welt jemoakt haft, waut haft hee aules jemoakt? Oba dit es waut Gott sien Plon werkjlich wia, daut wie sullen en Openboarunk läwen un met am toop läwen. Wie sullen Openboarunk von am kjrieen. Filippa 1, Varsch 6. Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj aun junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sienen Dach. Soo, Gott woat et foadich moaken, dee daut Woakj aun ons aunjefongen haft. Wie haben daut jleewen un hee woat et doonen. Un nu noch de latste Varschen un dan kjikj wie, waut dan es. De Reema 8, Varsch 38 un 39. Daut hab wie aul eemol jeläst, oba ekj jleew, dee woa wie noch eemol läsen. Doa sajcht daut: Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Harn, es. Wan wie jleewen, doa woat kjeene Leew, doa woat nuscht nich, waut ons scheidt von Christus siene Leew. Un wie stonen secha, wie woaren derchfieren. Waut emma vondoag ver die steit, wua du nich derchkommst, jleew daut. Gott siene Leew es doa un du woascht doa derch kjennen. Stot opp, wie woaren bäden, wie woaren Gott danken fa waut hee fa ons jedonen haft. Dankscheen, Voda, soo goot aus du ons best. Du best ons werkjlich goot. Du weetst, daut wie sellen die kjanen lieren un daut wie sellen mea soo woaren aus du best. Un du woascht derch ons groote Dinja doonen. Un wie vestonen aul een bät von diene Leew. Oba ekj bäd, daut wie woaren mea von diene Leew kjanen lieren un wie woaren mea Openboarunk kjrieen von die, daut wie woaren bäta weeten, waut du fa ons hast. Du hast ons jesäajent un du hast ons aule rikjliche Säajnungen jejäft. Dankscheen, daut wie vondoag een Säajen sent un daut wie uk Oawen sent. Un daut wie kjennen met die läwen. Du hast de Heilunk, hast du betolt. Wie kjennen jesunt sennen. Wie kjennen frie sennen. Dankscheen fa ons dän Heiljen Jeist jäwen, daut wie vondoag kjennen met dän Heiljen Jeist Jemeenschoft haben un daut de Heilje Jeist met ons jeit un aul ons Dinja wiesen deit, waut ons fälen doonen. Dankscheen, Voda, fa waut du fa ons jedonen hast. Un ekj bäd, daut wie woaren wieda vestonen un mea Openboarunk kjrieen von dien Wuat. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Soo, Gott es goot un ekj frei mie, hia to sennen un mea von am to lieren. Un doa woat nu noch Snacks sennen un Jemeenschoft un dan wieda frei wie ons hia Sindach wada Gott sien Wuat to hieren. Em Nomen von Jesus. Soo, jie sent aula entloten.